Bwskang 23 Bidhan Sabha chongmarini swkang haino hai kebengnai bodolni bagwi uansukmung tubui phaikha BJP. Salbrum brumno bodolno hamjagwi kwrwngwi tongo juda juda bodolni lukurok. Kokti salobo aboni pherlaimung nukjakliya. A salo Bugrakhorni Rabindra Bhavan bwskango songchajakha BJP bodolni bwkhaktwi kaisa lamsokmung panda. O pandao no BJP ni bana romlaikha TPF ni ojama Patal Kanya Jamatia no khobwi bodolni joto lukurok. Bodolno hamjagwi phainairokno kha kaham yapharwi lamsoklaikha Montri Okra Biplab Kumar Deb, Kendro Montri Protima Bhowmik, Montri Okra Yakchu Jishnu Debbarma, BJP ni haste achukphang Doctor Manik Saha akosong. A salo kok narwkna thangwi hasteni Montri Okra sakha, Wanjwi Tiprasani haphang hwnwi tabukno puila khachongwi mankha hasteni lukurok. Aboni bagwino Modi no saigwi Patal Kanya Jamatia ni bini joto team no tubui phaikha BJP o. Tripura ni joto bwkhak hamkraini samung tangnai hwnkhe Montri Bokhorok Narendra Modi simino. Kokti salo TPF ni ojama Patal Kanya Jamatia no lamsogwi kok narwkna thangwi Montri Okra sakha, Ani hanok Patal Kanya Jamatia thangnai bisi 25 romwi Tripura no phalnai lukurokno satok pitok khlainai lukurokno saliya. Bo saikha Modi no. और त्रिपुरा के लोग ये पहली बार जाति जनजाति का अपना सरकार एहसास किया है और उसी कारण से पाताल कन्या जमातिया मेरे बहन आज भारतीय जनता पार्टी में पूरे टीम लेके शामिल हो गया। उन्होंने चुना तो मोदी को चुना। कौन है मोदी? 56 सीना वाले, वो मोदी को चुना। त्रिपुरा को बेचने वाले लोगों को चुना नहीं, त्रिपुरा को 25 साल खाने वाले लोगों को चुना नहीं। Thangnai bisi kolokma romwi bwrwirokni phan kwrak khlaina hwnwi khorang tisanairok kok simino sakha, phiya samungo khe mungsa phano kwrwi. Phiya Modi ni BJP haphang hasteni bwrwirokni bagwi sakhlaiwi rwkha 33% reservation. Nari Samiti ni mungwi bwrwirokno satok pitok simi khlaikha. Satung watwi o khikhlaiwi samung simi khlai rwkha hwnwi CPIM bodolno sejakha Montri Okra Biplab Kumar Deb. आज महिला सशक्तिकरण बहुत बोली सुने हैं त्रिपुरा के लोगों ने, किंतु महिला सशक्तिकरण के काम किसने किया? किसने 33% रिजर्वेशन महिला के लिए दिया? पाताल कन्या जैसे, प्रतिमा भौमिक जैसे लोगों को आगे बढ़ाने का काम किसने किया? मोदी जी ने किया। जिन लोग यहाँ स्लोगन तुलते थे नारी समिति के नाम से, इन्होंने महिला के लिए कुछ नहीं किया, सिर्फ महिला को शोषण किया, रोड में, बारिश में इनसे काम लिया। A salo kok narwkna thangwi Montri Okra teibo sakha, kwbangma borokrok BJP haphangno podrepor kok sawi sejalaimani kok simi sao mungsa samungo kwrwi hwnwi. Abo hai sejanairokni mokolo yaksi surwi wngwi tongma. Budget session o Rang Montri Jishnu Debbarma sakhlai rwkha, tabukni simi bata mansinai 1000 ni jagao 2000 bata hwnwi sakha Montri Okra. जो हमने जो बजट अभी प्रस्तुत किया है, जो लोग हमको पूछता था, क्या विप्लव देव विजन डॉक्यूमेंट्स का पूरा करेगी क्या? जिष्णु देववर्मा ने घोषित कर दिया, त्रिपुरा में जो लोग 4 लाख के आसपास भत्ता मिलती है, दुर्गा पूजा के पहले सबको 2-2 हजार करके भत्ता मिलेगी। Patal Kanya Jamatia BJP bodol bai halok kwrwngma bwskangni salo extra mileage tubunai. Abo haino rwngthwng kwrwngrokni uansukmung. A salni bodol uansukmung pandao hasteni juda juda thaini kwbangma lukurok phaiwi manjak baikha. Bureau Report, Kokkhorang.